ekerenge kenene muno anene muno ekero tugutarira abaremi abange email roberia gusini gotokora nigo bakora oboremi muno ase ritukolia rero nakoretire goika email nyarenda iyire email sengera bosoti email constituency abo machoge chache ase na mutarire omoremi oyomo oyo okora obotugi gwichombe cha mabere ine omwancho murigereria ekero ko guchombe cha mabere anda keningi ogotira asobongo bwao ritukolia rero nteto isaranse oike enderi wese miena wesomia mange kuruga iga email gataseni Kiandizi TV asomoroberio boboremi nobonda okoleto botambiri tukole chimatatu ense mone nusu na inche Mildred Momanyi asto usanga mange na kwemanya mange igoro yoboremi oboiga anene muno ninki kerikega neri ase chombe cha mabere engombe ya mabere nireliye na kiekorokana na indandake ngera ngo kikerike mabere ekonyara kobage gotwa wono mbwati saranso iketa story no moremi tobori tukole lero ase metando yeto ya Facebook na gotonyara buna Ndizi TV News Digital ase nsemo yeto ya YouTube na gotonyara buna Ndizi TV News nabo igo ase gotorikira SMS na gotomera SMS wetera sina mbiyera se screen ya ogabu ende tunyakuba tugusanga asobwamo kono tuzenda tatambe tetoramanya umurimi tobori tukole lero na kiakorukwa na ende iganga itore anene muntu taragenda guchime umurimi to karibu sana na ende tuzaranda atambe koratebia ngo ainingo njengo kuporo makumbo yaro aiga ninkas mwantarira sengo koroboremi injeno umurimi inde wechombe na bintu binde umurimi wechombe sukuma nkore mande chimbori nimbwate abo igono umunya biashara ande mbwato hoteli asenkwira mabere na chikoni andake keroto ku guchombe cha mabere buna injina arigeri narode ngane ngombe ire ngiye yo gukumya anda kora twerera irinde ryo mu busianya ariko bagokumanya engombe ya mabere ngai ko rusitie kerengererie kiga na inde nindi gwachagite kutuga chiombe chiga kuruna chagite gutugi imyaka ibire gichikoera no butuki monzo turgo chaka busaigo ogo chaka ase kerengererie gitangani gyoko rigicibesa kerengererie kabere a shortage na bwate ase na tagete koni amabere busase mbwato hotel na tete amabere kweoneria usenga kana na rugwa ke sabu asoteri amabere na rikugura gutumika ase biashara byane nkanyora ango tumika jibesa chinyinge aso kugura amabere kubwa chibesa chiri inchoma yene nkutwara mu ukone kama utware kerengererie yo gutwara chiombe cha mabere nabo igo gutwara chiombe cha mabere tari sabu ya 1 2 3 wiko o akesabu yo korgichibesa chisaine egaro nyore ngombe ngia asingenche ngombe ngia no ende chiro nabo konyore ngombe terere kinte kwa mabere ngombe igwata mabere ukogenda bako umuchi mas chigatugire oeberio manyana akoe ngombe ya mabere no chaka igonsa be ngombe rero iga tinko kwa raisi gotaringa no gwanja asingenche ni meto bunda wichombe anda ke kerondi geretiga iganu gachite unit ya anda ke omwancho murigereria unit nase ali se nyombeli aro setia chiombe chikorara nanda ke asindagire kugachwa anda kora twerera anda ke rindo lyo murigereria nyariko ago kumanyanga unit yega anda ke kakingana kia kwirite kwagacha na kie kwagachu matiro kiega eganeri erinde lyo kirenga igaiga no yeikeire engombe rabere etali gutweru etabwatike ndiyonske konye chanda unity eisina sengombe kurara tarigento gochaka kwagacha limoiga egero ikiranie kuikira standard yo korosi unity wikoire ngaki lakini asengencho ngato gutwara bese ichura nyare korosi unity chingaki echo chionzi wikocha ke korosi ngombe me unity egente getangani ekerota bwate umanyi okogenda kwabori omuntu oro mutaalamu either mu veterinary oso muntu ratugire chombe nero ko space ya ngombe kurara ngakibwenta koba space ya ngombe kuragerera asiske konda guchi na ngombe gotacha ngakibwenta korosia igo nabeko ire chinga kikorosia unity ere nene igo iranyare ko kulinda chombe chinyinge lakini asomo chakano koiko chake ne standard ile takeire kulingana no boremi we chombe chi unity enjira na chagete unity na chagete ne ngombe yemo unity nkarosi space nke kuruga gochera buruga iga ngombe ye yamo nkanyara kunyisanikia sokoragera nganyara kunyisanikia sokorara nende asinga chiyange tubuya bwa mabere nkatwara iganga yo kumenda chombe egere nkagenda ngachikurie ngombe yende nkanyonyora lakini ya engenene kubwina abwate kange challenge space ikabenke ngombe ere nene yo case ina se ngombe yende yare kobera elio ikagera nende ndikichibesa monene ndosi unity ebenene asikunyara gwonchoka yaenda yarara yaragera yanywa mache challenge ije kanya ko improve akiri yana yo kunyako
komenta ngakingo korando ose unity isaine nabo nanya tukonya kin komenta ngora paka boniga chombe mbwate ne unity mbwate paka ere nene kwitani chombe mbwate boniga andake ase faida ya murigererio itu kora motebia ngoni ngikerikiganirie korosi unity yani kora motebia nyanise ngikigani kubekunse onye ni igoro ngikigani gutuba kora motebia ngirinde nera manye kenera ga kuyariga ni umanya unity ogotumeka concrete ogotumeka kogoto otumeke simiti na bogotumeka magana kubeka kutanda se ground kyao kwenye lile bali libe aiga sitole na goti lida bali tuneli kongu nduru gutumeka maraba kubanga kurunze ntuto ko le ground twa beke concentration ye kokoto ne no muchanga lakini kero korosie ground kyao kuikua kesa buye simiti asengenjo ikine chombe abatali bantu bagoja kutachaga iga engombe amache goitera ya acid ile kubutore kokoto ne no muchanga bugango nyore ne simite kero yetenge wono goiko akesa gwe concentration ye simiti ubeke simiti ile nyinge na lyo ebitongo bitabe ase ngombe kobera egitongo kimocha nikebera ase ngombe kabe ase gotacha na be ngombe gotacha bube ase nyitari monde gocha kumanga ne gatongo nkire gaiga ngombe ile kare umisiro kugoro ende ne chwa soko chikorusio muguko ende chikurwara ile ngombe wono goiko akwa akesa mapema utarachikonyora iki disadvantage cyo kurwara ngombe ase ngenjugwa kwa minimize materials cyatakeire igento kende kuna bono sides mostly abantu abange babo prefer kubeka amagogo lakini ekanye kudete a long term yenchira chombe chibo konya kuikuri kichinchira chindi cyo kubeka amagogo kurume na bako kurume lakini kurusi kubeka amabati nali amagogo atatweru agote kira amagogo atweru agotire ne ngombe netete green pastures chisi ko chombe chire bago kire unity metete kosoka na bigwa keso kanyambo tuko ochaka gukura ngombe yana yachire lakini na utabegete a foundation is strong ngombe yake koreki ebere unity bono kurate byango ngwante byanga ukarete ngombe ye monero gwachakirete anda kibona se ngombe yiga nekara naligera libuna bono iga tindo chikubuko tugiteri chombo tugitene chama bare chuka anda kina kingombe ye gwikira nibaka yacha kubeka yacha konyore mori method kyo gutumeka elinderie ngombe ye enyore mori engombe chombe mono chi unity aso kurageri chombe abantu abange etogotumeka Nevia glass minerals was supplement nutrients inchire gutwara nutrients ye chinchiriko isanike ngombe so that ekere kali kwana umanya ngane mpege tagete to kumanya ase ngenje ngombe ye madini na yebolete na madini ya mostly ase chi plant ye nyasa tutongere to bunyansi ebintu gabi bunemete gutoka chinsana chombe chakare no chakalisirigo ngombe kigire ngakirite tembego yare kwana lakini siku hizi bona kuna tua chama ngana yo usikera chombe ime kwa chombe chinsiaga arafu expecting ali tukorire gata tembego no chomanye onyigiro egere ekonyorere mori na beko begente ko wona kere gente ko ngugo ntibuno moremi na korte study yane tu challenges na ro face konyore ngombe ikiringa kirite tembego lakini tiri gokoroki yaeta kwanya kwa bachingaki okonya ko bori ngombe ngindi goja batakembego lakini rende asobo science bulibo bokorwe gwase amangana technology amangana abantu bali batanga gutuka chombe kurukare tuwesi mimena bakosoma omanyanga engombe ekere utete koroki ngane tete mbego minerals injire koebu we have some mineral blocks chombe chikoebu chamena we have some ebone ego ku supplements ogo supplement ya ngombe egere madini aisano anyisano mubere nyore ninga kijega tete mbego ya korokia na bekwana na boko manga bona ni tete mbego apart from no bunyasi bunako tabi Nevia glass ntoko dependent sana ngasi ngenjiro boko gotie ngombe bwango ngombe yatika kwana yani omaso mwanjo se faida yo murigereria Nevia glass ne chinsiaga abangira wachi maite gose nsuna senguru nyali bali ne chinsangaka gote wanya kumanya igo na wego aba maitinga ina chiko igo kia lakini wana chombo bune chichama bere nchirige chibokoa amabera alisaine na bako nyoro bwate ngombe gokoa go 20 liters a day lakini konye gokonya Nevia glass kuruli tanga nidia nyorete mori na beko nya gokobage gotrumbo kibaka ya ikateni muntu wate ngombe yao yarogiu lakini na wanyaro gata singencho enjero konyirageria konya gokonya Nevia glass yoka nkwanya konya monyo abande mbara bakurusio monyo uri ogwanza babeka amache ime
ng'ombe tiko pimira umonyo maje ime eng'ombe ko umonyo ya imene renga gitagete ntubwate amanyansi andi buna ya heya ya konigwa na konigwa chibese kora kinabwa to bya bwaye asinge nchama nyansi ali na bwate nutrients chire chi saine ng'ombe kuri erusia mabere isaine na bwate protein era kokonye ng'ombe yarusia mabere na chinde chire chibwate starch ekogera ng'ombe yanura na kiya kogera umurimi atagwente ko depend as chinsi agachuka lakini enda asa ibintu bindi bikokonye ng'ombe buna bono obunyansi chombe cyo unit ime to bunyara kunyerusi nendo nyirasi ichikolisi obunyansi aba gusiri minute ekyo lakini ndo umusirise kwa mininga na atete kutuge ng'ombe wikamanya nchira akulisia ng'ombe yaye kere ime nenda kunyia egere mwe production isaine anda kega igase endagira eng'ombe kwegwa ige kwegwa anda kere mbese osena boko kunyomi kera sinareka naritagorogalia naro kubigite chinsi agachia umire anda kena sikie ng'ombe kwegwa chinsi agichiumire gusena ayo anchete kuchia boigo kawaida kulingana na science igoro tuwe chombe ng'ombe ye unit ime egwente ya egwendagirire ngomo egente ko gereka egwendagirire ngomo nyona emorienke ekere gukina na liego chi digestion yaye ego develop bwangu ekero ko nyindagirire ngomo lakini bona intu seito wega sengenje kuumia ndagere ko be burden ne chinsi ya to kunyara guchumira isi ko bunora butro bunyansi bwome etunyite kunya ko chiacho ndagere mbese ndagere mbese de ngomo terimbe ng'ombe baro na beko igota na beko kwa mabere lakini bona ntu bwate advantages chikogera umuntu akoye ng'ombe ndagere ngomo for advantage intangani ekere amoli erenke ego de digestion ya bwangu eng'omo moli acha kulia ndagere acha go digest yabe kesike kawaida advantage yende ekere naboko nyori ndagere yabe renga kiembura ndagere yabe nyinge mugondo kwanya kubutore nkenge kuko achombe ndagere mbese yachi ko ikenga kigete kwanyora ndi tubwati ndagere kwachaka kugura lakini ivekere ndagere yabe nyinge yonse mugondo okubutura kuomi kwagacha so that kwawe space ndagere inde yaba ini advantage ya kabere advantage ya gatatu ndagere ngomo ngogerere chombe chiamenta ukunywa maji ukunywa maji umetenga amabere is met of almost 90% ya maji lakini kwa ndagere ngomo ngogerere ng'ombe yatwara mabere mange yone kergo kama na kwa goka ng'ombe yane yaru amabere tari ukunyegekera umonyo una nagotebi egere nyo mabere mange kunyegasa kunywa umonyo wetanite kiwango kilibo to mubiri andake kurwali tukuliri tangani eng'ombe yanyore mbegu nama tukalinga ekuira yanyore mori na ndanda ke nege kakengana na ki orayikame kururi tukuliri yanyorete mori pakaso kunyitira uko kama kwa eng'ombe kawaida ndeo sina beko nyore mori ukame ama tukali amatangani ng'ombe ko kwa mabera biya lakini oise ko bato supplement ya ng'ombe biya eng'ombe ye oko nyire geti gusoko nyirutera masanga kayaria lakini engakiri bateta mabere tuinyore tinga chip amabera ya kwa ne chibesa echi turaji convert egare chichikoba endagero ukorere ng'ombe umonyo unabona ng'ombe gukamu netete makiki supermarket netete echenge kawaida egasi echenge ne ebwate proteins ne ramabere proteins ne rekogera umuntu akogenda ukame ng'ombe ya onyoroka bwike bwata mabera mange asingenjo eng'ombe na bekunura ke bwate mori eng'ombe ya nora paka ya nyore mori ekira nyore mori wacha ukame ng'ombe yale umuntu ko iboringi kiaba yagite ni garre ng'ombe yane bwata mabera mango nyandagara kiale aiga kwamanya kwibanga ng'ombe yekero kama minerals nchiri chigweta asa mabere chikurwa se ng'ombe eye ng'ombe ya bwate kere konyetera nyore mori lakini bona kere kwacha kama minerals chacha gukosira kurwa so mubiro gwe ng'ombe etari ko chinyora chisaine kurwa chinsi yaga chibwate minerals ichinke wono turi kunyara guchia supplements chinde buna umonyo kwende inako tai proteins ya echenge gose maize jam na masabali ye bituma chikinganjiri gusabale ebituma bono ukonyore ng'ombe yawe yachake kupunguza amabere ekare yapunguza amabere kwanyora ngwa kamiri mitinyi tatu ika amabere abutokie ekare abutoka igona kwa gere ng'ombe yao yabutura amabere within the 3 months ng'ombe yakura lakini ekare umurimi umuyore informed
eng'ombe yago ebwenete buna rituko ritang'ani gose buna riria nyore mbego gose buna riria nyorete mori ukonyekama na bego ikatrima 3 to 4 months eng'ombe irendire buya ende yaga ni mbego akokonyisabwe mbegeye kwagendera gukama eng'ombe paka 7 months kururito kuri mutinyi mutang'ani uria nyore mbego paka 7 months emitinyi sabeye obwente gutika gukama eng'ombe yago nebe eng'ombe ikibwata mabera mangi ng'aki because eng'ombe netagete develop omubere ekikonyore mori bwata chinguru amori ekere anyore tujakurangiri munyagitari gose eng'ombe yeririe ekere ekonyore mori umuntu otebanga eng'ombe yane yangire kurusio moye wala kora bwaterera gabu ende turaenda somotimo kake gutukwira na sense mwende ya kabere muchikwenda gutumanyia mangi na gutwerera mangi buno gendete gutumanya igo umwancho muri yangagerete guisara steno gendete gutubwatia kurumu chakano gwika twikire bono iga sense moyo mwario asense moyo entangani yo murubirio iga wana iga kutugenda somotimo ko kura tubwatia asemetanda yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na boga na bogo tumera SMS gwetera sena mbiyera se screen ya ugabu tutore na sumuti kakego ngoira na tole omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura yubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na kwaonia chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi sukuru ao na boigo ngokora bari embroidery korosya bari chisweta na boigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosomwa kiresi mirut ase namba enoti sano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asokonyora chi uniforms chonsi nebintu byo gukorera chigosori enkoro y'omuntu nige gonchoka na kubigi ntekebe ekeru kugania kugwetania okonyora no kunereria kwa betobo ase gosori yokwegia yabasintobo chondo aba mwede na murigiri sana charo to gobuli mugwane mungatira singi tato mindo na tebe mama bakachante bigose buri musomi no yo mindo njengo da utinde muntu otabwati manyinga tata nigo gwatananika kwarorekanire eye magega yomuga kochondo gokwana gutige nibe nyinge magega mosomi mumro yomonene niga sinyirwe kubaga enibeyo kubwatekana nabamuraba mwabo nabaiseke korokia chimbwa chitari chingia mamincha yukugania waisanya gosira bana balitingo bagera pikendi yonspi kwanza no kumenya tumanya zibiri mpaka lito konda aligere ndana aki none siringisana churi yakonyora njia jikorai ngwandare tabiyo kwarare tabega kyomone none kwaragere tigakekero bwakwete akekwaragere abana baitanaga momurumu abochondo nyangao nige soirime nagusege to taigwana amate yochondo eyo yamenyete no murembe bono yatanenikire nejisegi chabeire nkire yugo sonsura emechando yabo ono ma ese ngenjo kwegero mwana okomosomi na nero ma eto bwate chibesa kuya kabisa tali mo bwate chibesa baka inu bwate chibesa kainguru chibesa mama kuna chimura imoka muntu kutanya monte abimosimo inu bwate chibesa musomera nga yako
Umerana ne amateyo rituko rya Jumatano chinsa ibere cha butuko no moiroro rituko rya Jumapili guchakira chinsa 10 cha maragoba eliubwe manye ningigeo cha gukorekana ase amateye. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Omwancho mulirya nane twirane asense mwende ya kabere imeyo murori bobori minobonda asiri twirane tubwate omurimi to kwanda mangana y'icyombe cy'amabere anana mono igatugete icyombe cyo nanende twisaranso ike ende twandara wesemye na kwimanya mange anana mono nga cyombe kiga na kichibone te kolendu kali kirensa mo ya maroire nanene mono ekere gukamu emori yae na kibwente kwagwe endagirire mbwatie isaranso ike tubwati gwetera semetano yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube Ndizi TV News na wega na tumera SMS wetera sena mbeya sa screen ya ugavu ende tinya ko bato usanga asobwamo oyo mitopol asenara alikonya ko gotebya nga emori bo engombe yekire miteni 7 etigere okamugavu to eresera ngendi omori to amanyenga ko rwa miteni 7 kuchimutungi ke ko gendera ekere ngombe yekire miteni 7 engombe ri abantu tige kukama ekere inyare ko develop omubero oye mubero tware bitinya engombe ekikonyore mori bwata chinguru ekere ngombe ikiri mitinyi 7 asumulimi orumu yonje tichomba cyae ukonye rumu onyo ko kumakiri dry makiri dry na ere ko supplement ngombe ye era no mubero yo kawaida ekonyore mori bwata chinguru ekonyore amabera amange enkakiri go chakukafu na ekere mori yanyoriru normally ase abatugi be chombe ase bana bona amegaiga tokonyara ko koleta mori yage chako konka buna bagusiba na leto ende kwanyirani emori ri buna yanyoriru emori ri yakomenu ne ngombe ekere ya menu ya kure mukirigoro kwanyira ase ekafben kapten asa akanyomba kasiniga wale tebu yakabwate librera ase emori kurara emori ri bono kwacha gwaka mengomba mabere kwanyirira emori ri kimori nkire chiko bashapu uno kunyira yogonye bekera na bekonyo lakini ile tali sharp kunyara kunyebeka nega tutenge echag use ngenga buri bika lakini plastic asinga njo kunyebeka nega metal ekonye umiso muno plastic eno kunyebeka yanya kunaranga noko gonka paka yache kumanyanga na mabere yanyu ngombe emori kere quantity ya mabere tekere kwa buna kulingana na size ya ngombe nabe emori konyore bwata chikiro chire chinene emori yino ukonye pimeka ngo kya mabere either gose abagusimu mwe tene chipaindi gose ni sano lakini chirita 2.5 emori kwa gumambi na abandi na marago lakini abandi bali bakonye amara gatatu engombe na buranye amabere emori enka mabere amange enya umise lakini wona ngombe kulingana ni size ya emori na ukonye amabere mara gatatu gose mara kabere but it's advisable kwa nyama kabere na wakonya 2.5 liters mambi 2.5 liters maragoba emori bune konya ko vere ye ekaveni mali nguchire yangainia ukungainia konya wale ngombe emori atakire ku komena ko sine metero ororo kuri ebite byomo wana nabokole to munyansi buli obwomo ubunyansi bondo bwata bwensi obwomo kwanya bekerabu yanya kutakuna yanya komera chikora digestion yae ikrea rosit digestion emori na wakonya ukonye feed ya mabere for 3 months 3 months asaba limia bange bali bugata mabere isaini lakini bali bande batabwata mabere isaini mundu na feed mutinyo mebe lakini mori yitiri kuchiya bengi ya gokonya ekawote te mori echa ku produce obwenyina ukonya mabere mange ekere ya rosi mu birumia mori yakina bya yacha kwa mabere mange wetani ngina andake ase emori yigo gwatebire ngo ikirenga kiyanya kwa wendagira engombe ngakiye yaroguni yanyoreire mori amatukari yanyoreire mori nanari ukamwa mabera mange ngagirite ndagira ki ebwenete kwaewa engombe na beko gendera ni ndagira kawaida kwali kunya kwali nya green folder inere ndagira yembese kawaida abantu kurusia mugondo kwanye ndagira ngomo ko sento bwate ndagira ku silage ni ndagira fermented ndagira ko fermented unaba gusikale bagakolere bare ko kwanga ubosi babeka bare ko kwanga
une muna musiro nkoli bacha barosi buna chinkara barosi bwa maguchiko ba ebusa abantu banyu lakini ndage nero kwenye ferment yore ndage kera kwenye ferment leta gete energy ne sukari sukari yasi ngi to kunyara kuchikobole sukari krasi chikobe kororo otokobole nto ko molasses molasses ndage kwenye gutura in pieces eido tumeke chopa gosoto meke jafkata ndage eko bengi amono ekero tumigete ndagere ngo mukono jinsi ya gachi umiri kuna chiringo metiga kwa makuru kwa nacha kwa morengoro bitu na kunyengoro gose abandi mbara bakutumike metungi kwa kaba masakara byegende otechibuye tayi masinga inchembeo mbe ko gundi uno ukonye bekele yagete wasiara murase sieri abantu batacha combustion so that especially ya bwatana especially kutoka mbe gweta tegundi ndagere lyonse ne kundi semeyemo nyore ne space yari bunerenke kero kutacha ndagere yeko ende nyinge nalyo muri mera chikwa best mono kwa chombe chaye igakona ine njira ya moyo ko kachenda ndagere nabuko nyaide sile cheyo nabuko nya anda kenda kuna chake utaragendera tambe kora esarangu ndo muntu yanya ko kumaga kumanyange sileje endagire likaro yabelire magari ama tukari ngikuira ebe bona ebone ta kobe ngombe kuli nani ne kibwente korokana eyubona go korosia kulingana na gote bigoro yo kwenga chingare china gote bichakare mbare kwenga ninde barusi immediately kwire yenge wike matukubete ne yeja singe chinge ndagire tebati je isaine ne bituma biri bya gutwara ine je isaine wike yaro ferment bya ono nawe kuira umutini guchumuino patira be kuira as much as 3 years ndagireri ere safe mali etali kugunda bora nyano muntu guchikorusi orusi buya takuigora iskarerions empeso ime mache ta soime ine renjira ya me kugundia ndagira bono ga ase gotatika sendagire igwatebire ngombe kwego andake echiombe chigo utugete naranga nigo bwatenda kenge chitaipubere no nyechire chiombe chamabere nigo chire chitaipubere kora twerrango asobo imigoro ye chitaipu echi utugete nande na kichigo okonyaye nandi nkieko gera kwa ruchi ngati utugeye mere iga neyende iriga kawaida chiombe chamabere echire ngombe kurusi amabere amange eko freshian mabere na amange kurusi abandi ngo tabari ngombe bera itari koba amarito lakini nayo ranche taba amarito kulingana na feeding kwa ngombe yakabere yasha kurusinera mabera mangi cyasha ne kinyinga tubata tubata de yasha tubata cyasha kibata matonta marabuna mabayiri lakini cyonse mabera nkurusike ono incheche na type mbwate ga type yende yo mbwate ya igoro lakini kulingana na type chimbwate ngombe ko ku freshian na re kurusia mabera mangi ngombe ya ne freshian nkurusira chi liter 24-25 a day ekra ya kabiri ngo ikerwa na kamire almost 10 months yeji mabera atari ko ba consistent baka 10 months ngombe ekra yikire 3 months naliye ko ikepik ya mabere baka 7 months uchiro gorogabu abo mabere na bagonya kupungua lakini konya kumaintain de ngombe yago bia na ba mabere pa to tari ko kiwango ginse mono kira kucheka paka orenga ngombe to kwa faida uno kero nyere tete bia na mabere na ro kwa bakikire konya ke bwate ndebe ka 7 months umakonya tereni anda ke chombe chi buno chitugeteiga asense moya maroire kera kire gento kira kinto maitenga na ba mwanya bantu nkurwaru no endeli kuba anda ke asichombe chi yao konyora chira maroire ando chikonyora maroire naraliaya na kiugonya tanga nande boigo onya ko tebinga chombe anene mono butambe ngo tenga ngombe ngo tengo ganiri ya siwa kora tebia ngai nguchurwa sirishia ngombe utanyisibeti na leko yari kana chombe chicha maiga nchiri kutwara mageta asenga njamba gaja ni binera abutoka so bujanzi lakini ekarusi bichombe ngo konya chire ngombe te kurwara ngombe for example isikurwara buriro bwa ekebera ne usigo tige ngombe for long utanyisibeti paka rite batia magacha na biro bwa ekebera no buriro bukurwara gunechi basichinge ekebera giacha konya giacha rero ngombe yako nya kwale kwenye kama kubutura amabere immediately ngombe yake gutwara stress ngombe yako tikuragira na haya kwenye kwandite ngombe ya stress yegoja umuntu nabasabajiri gusana akurwarire ngombe ukorwa asenje mutete buyane lakini kwa algo take precaution mapema urwariye ngombe yago turu kunyisibi ngotanga kwarenge kabere kingeja lakini rekabere kiachire ngombe ringo rwari gwere ange wike yamo kwenye ngombe yaro kwa chibasa chire erwe yamugera lituko manyamwe chine eri busabo komisi ngombe ingo ne video kawaida umukore gasi ngo mwaka nore lakini tiko kwa besa iyo kwenye precaution yo kurwariye ngombe
yani iyo gutanga ubembo chiko chanengia kubwa iyo kubanya bakuburira ubuji chombe nane gukora kiri mu cyando wa werigumba rigumba engombe na gutwara turu ngabane kare ngombe yanyorere muri gutwara rigumba eri injira yigocha ndirigocha naturally ndirigocha turase korara ndirigocha turu mukamyo mube mukamyo mube mini tinga tari ngata maiti kukama na bago kamara kini ako infect ngombe kwa se ngombe ende nyore ngombe ne rerwate rigumba ogenduka me ngombe eri tari gusibya magoko tari kunyabangusa ogenda siende nakoko koliko linduka ma eri ende ya infected eri kia bwenire eri ende in the next month ende ne rwate rigumba li kunya bocha se unit yao to konyora mabere ogochaka kwanga jomba se ngenjo kunya kuna ngiri munya kitari kire chingaki anda ke korate byango engombe na kiukamu kwatebire ngombe yangu kamwiri chiritanye 24 liters asirituko chiri chirita emeronge bere nene korate byango na kiuko yekama e process iliyo gukama ngombe kawaida kulingana na kone kuteta mwera mange ukata ngombe yago chinga kichinyinge asirituko kunye kama na bande bale bako kama gatuto usekane lakini mwogo tiko kama kamera wera ku reduce lakini mone process yoko kama ngombe chinsa choko kamusa kuna mbiri maambi ogo che unity ngombe yago buna nere maitenga bana wera nyarire ikuboka yanda bakasi ko kameru kuyorona buko nyisina macha muliro eko nyisina macha muliro kwanye bangu sanitawai arafa ma milking cherry ne rororo kwatumeka kunyaka chimbere ekere gwa kama kamiri gwa kolire ngombe ndo kunyaka echelieri so that bitono mbiri byo jibamera chimbere bikomera ngombe liko ni infection ya ngande kwanyora yakure etara swase ngombe ende kama konde kwa mugaso maambi kawaida so mulimi kawaida osase ngombe ndeonse amabera akurwa mangi asengenjo otuko okonyora ensere enkendu ngombe tete cool temperature sokorosia mabere mugaso liberalire wana ngombe te korosi mabere mugaso mangi kuna bune korosi maambi asengenjo otuko chinsa chinyinge yati mugete nekere ngombe resting na likorosia mabere kubwengere ngombe etrine kwana mabere maambi akuba mangi maragoba wani mugaso ya reduce by 5-6 liters kwa maambi kwa kama 10 liters mugaso na reduce echinyo 8 liters maragoba kwa ne change pi kubora kwa makumanya ogo kama kwago asirituko irenga kwa kama mugaso na kama saa 6 maragoba nende kwa kama saa 12 nende kwa kanya ngombe nende kwa kama mambi andake nkiora tebie umuriro riskugali andake tete uchaka ubutubyo bwiga bw'ichombe cy'amabere advice ki uramutigire advice ndawo mutubyo guchaka gutuka chombe gusoyo ubwato tete ku improve egente getangani ogo study umanye ngombe ebwata amabere mange njire kurendwa tolete ngombe osibisiko gabu ukagerenga neche kwa amabere mange ngombe ukonyereta kumanyete ngayigo chikurusia ndagera ukonyea asinge chombe kuna freshen ndagera ni nyingi chikuri ende bono chinsi ya kuna abantu baito kawaida bakwenda bana ta chinsi ya barutere ngombe yali chinko bajiri chibwate chiferi nkongo mona yatigenda gere inde west enda gero kwento tware chef kat ikuna cha chibe ikuna cha ndagere yo ya egere wa save to kwa ngombe ya tinga ga inde yatika wana kuika uibange kugore machine yeyo yokunachira ubunyansi uikoba uibange gutuga ani ko kusiniko bunyansi oisaine ekero buri mibwao mbocha bakore umuchando igento kende konye asinga nchuko kugora chombe bune kitari ya besa kire chinke eji basi nyinge no kwebekera niko kulitanga ninga kaingo rusiba seji kangire kurusiba chiko cha kufeed ngombe na kingo cha gukora nyore enyombe isaine ngo beka chombe eji egere chibe safe chicha konkonya nera advice nda mulimo andake no yotete okonyora ngiora ngana kiara konyore also murata ka konyora igoro yo basemi bugutuga igakonyora turi namba ya simi igere 0706 81 8450 biya mona sana so gutwanjira gutara baka magaiga farm yao asubonyara ko bagotwerera mange bono twikire asensemo yo mweli yo yesemo essensemo ya kabere ndocha sensemo ya gatatu asugocha ne no oyo mumanyi uyo twinara ko gotwerera mange na utumanyia mange na erenga ekerutu gitichombe cha mabere na kiganiri kerere no mumanyi na barato semie esenchera ya musa senchirende wekenga kindi naende biya mona sana
omwancho murigereria ngagerete kwa tubwatire kuri umuchakano gweka twekire asensemo ya kabiri na ndeire iyo mwario asomuri mito kolende asensemo ya gatatu ngwira na tole astore no yo mito expert ose omumanyi oyo maete igoro ya mangana yichombe asago chutumanyia mange na gutwerera mange tetora na sumutimo kakego ngona tora asensemo ya gatatu kura kolende kura tubwate simitando yetu ya Facebook na Ndizi TV News digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News asensemo ya SMS tutumere SMS wetrase na biyera screen ya ogabu kolende inyora yonsi ni gotubwate umurobori obubore minobonda tetora timoka kego ngwira na tole Ndizi TV ubwenso bw'umuguzi nigo bono yakonikirudekerene nagokurutira chibicha chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asorogonko bwoguzi niji county chitoetanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TV Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekiyo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomogusi Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma arthritis gusoko bimba kwa maboko namagoro fibroids diabetes gusoko burwiri bw'isukari cancer chonsi libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri amarwiri yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange kimashini cheito gochi gukurigire duto kohereza buno rwarite wata tebina igabu na boti bikorara gabu ngoigundo bobe igabu gentu gete ngokorekana kiri ekaro twanyorere twakorire tokonyora umurwiro oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwate abanyagitari bakora massage Nabuku mwakiresimi omudirekta bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti sano na ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosomurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo nabuku batalira ase nsemo ya Kisii jogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene kubwatekana nobonye bwito bwige kigetambe asensemo y'ibintu by'ugutumika istima nigo ya enekigubuna nigo kubinyora imiyeduka yemo ya Light Tower aserigorianse nasobwamo nigo tubwate chitayabuna colored lead light ebirobu bya fluorescent fittings snake lights chandelier lights downlighter security lights na motion sensor lights boigo tubwate assorted garden lights conduits fitting sockets industrial sockets na insulator switches neji socket chechingencho chonsi boigo tubwate chi ceiling fitting chi cable au meter boxes switch boxes, chief fuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers na lamp holders. Boigo ngo supply bareime ya Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii nechisemo chietanaine nabugu tutarira ime yomo Kisii asamagacho a old Sansora building angenegete sini kanene gechigari gosio to akirisimi ase namba enoti sano na ibere yemo inyemara kabire enoti sano nemo gose enoti sano na inye noti isano nemo isano na isato enoti eyemo isato Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabarya baito bemerubyo ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vumugusi Ndizi TV obwansu vumugusi omwancho murigeria na leto asoire asensemo yo mweli yo murulio yiga astocho kwana no expert yitu keli tukolia lero anyara kubaga gutwerera mange igoro yo botugi bwe chombe cha mabere anda kinacho tumanyanga na seki chombe cha mabere
korenge gutatika chombe chinde gusene chinyama usechiri chuka mo mabera makena cyo nyara kwa utwera so bwagare atumanye ende tumanyenga ekerote tutuge ngombe ya mabere nkiuga ni iri kubwatia eli ndelio oikirani amagani yao yenda utubwatia asensemo ya YouTube na Ndizi TV News, asensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, asensemo ya utumira SMS na utumira wetera sinambira se screen ya ugabu ende nditu nyako batosanga asobwamo inyoro murubuli tubwate no murubuli bobole minobonda okoletwa botambe na chimilre mumanyi litkola chuma tatu ense mwene nusu asitoko emanya mange na usanga mange oyo mintokora tebyango ainigo akolende jenigo maete anif kora batebya ainigo Biamona seli ba Mildred asamali tangoro kumoranga mausani botambe ngo batainde nga no mwalimu high school pa agriculture no nsomete mangana extension work part of the extension work to kwa na mangana yemeli no botugi ono litukuli ya lero twagule mugondo etole asetugo no roche tugo no lero twachire kwani ko semyo bali mbaitunga ingi keragera oende gutukana inde part oru mugondo pado ochokora no limuwecho bono anif kora batebya ngo stress umuri lyo skali anya kubaga kumanya na seki umurimi arachore gutuga engombe ya mabere atigo gutuga chombe chinde ineli swali ya sana before kwenye tutarachaka na kuana na Paul before actually insenga tuite program kuri pindi bindi tangani mwasa mwa kwanire onyo mulimi na ronde very proud of kukwana ngana etere turoko boko kwana very excellent student Paul at first na temeto utubwi chingoko yata utubwi chingoko akaranga mbuku mwiro bya ameta bali bane baraba ya bako bale bya bakuri ngalero ngoro kitole boli ngwe chombe nera ngyo kolete chombe chikamuzinya kando utubwi chingoko chikomokolo bya on ego depend with how the information you got it kera kwa nyole information inge kura somo kwa mna kwa rase Paul achagete ne ngombe yam ono ego ikirichiombe 5 ntubwate chiba ibere mate gali also is expecting chiombe chinengo chiko calculate down very soon. So you see is progressing, even the kind of the way I was reading the is still going to higher heights. One advice yake to ira bali mbaito na indina litoko firi byanga advice to ire ya kolire gas. One kero kwa nyoliro mulemi no mulemi no taito cha kubuti wichombe buna lero. Tiawo chikoem ochakera ase Paul ikira bona yi. Chaka ne yem kero kwa nyolire ne yem watu experience. Once kwa any experience here you go to another stock and that is why you move from one step to another and it leads to success. Andake asense mwechi breeds nchiri chiechi chitagane. Okay. Before traza kutuka obutugi wechombe ndowate 4 types of dairy breeds. Okay, ndowate actually ndowate beef breeds chiombe chiri chenyam dual purpose inchiri both for they are good in milk production and meat production that is amabere ni nyama na ende ndowate dairy ni chiombe cha mabere bono igarero etulase dairy farming chiombe cha mabere in future na utokwenda beef farming baro bagotaka gutuka chiombe chenyama bona se this dairy breeds chireinye ndowate Fresian tuwatwale Ashaya tuwatwale Gansi amone chasi tochakire Fresian Paul na ne explain bya sana Fresian is good in milk is the highest milk producer they produce amabera manga out of these 4 breeds to chasi watena kwa na mabera bantu bara watenga mabera ntakitali amalito ndiri stu lakini no muntu wanjo meke ngombe yatwara mabera maneli taligotwa lakini chasi ere in wood pata fat content tanyibwati na mu advice very soon ninje muligerie mori ya monero na monyorete agocha chanera beka 3 atwale variety one out of these 4 breeds gaiga Paula wati prediver duwate abwate Ashaya mwanya rwanerali ngonyaro turabalimi na bwatene Fresian echina chichipuridi berabwate so in future nguchutwarale Ashaya no egansi nero nengiere but it will depend ne preference abalimi baroko nyaro banjete ekara ego konyaro bale addicted to ne kara getting enjete ngombe ya matonda muna mara kone ngombe ya matonda muna mara ine refreshion matonto duwate yero na whitish yune Ashaya but yero mo yerish eyu ekorukunga egansi eyogaiga ni Ashaya ere mo brownish in color
na inde egatwara kamutwe gasimini no goro eno mokore ko gwachinde chionsi gai those are the 4 breeds chingia for dairy farming. Kora baira ngo asobwango nyako bagotegina kina ki chombe chiwande ko nyore mbego. Okay, buya sana. Amagana yembego timaiti kose mo Paulo mumboli tinga na gwate limwe tabalemia baita bange be piri betini mo ndugwate 3 methods of serving neli kobekere mbego engombe ndugwate natural mating neli gutumia twatwara AI artificial insemination ngonya korande na inde ndugwate embryo transplant embryo transplant neli ukuluzi once ibone side developed in most developed countries in Kenya ochenjase those farms which are very developed into bigger than that is why na inda buno konyoro yonde Paulo no nera aligereti wano kuchakira those 3 types of serving na kwanire natural mating ne most common asabali malibatari buya kimfuko wana se farm ya Paulo etutumia AI is artificial insemination ngonyoro yo konyoro bantama ko ngombe ane atwal terime ndigeri daktari ndigeri montaza ambekere ko depend ne quality ko bekire yawo ndogwate depending no mufuko obuno andake mumanyito anif na ese umurimi kana ko bagutumanyia igoro ya maroire aho ali akuri chombe chiga andake ayebuno mumanyi maroire ki ali aku aranyari ko akuri chombe chiga na nina kiara tangwe botambe ndito ko chaka kwana first of all before maroire atarache farm yawo no wento kunye limit na cyo kunye limit no kunya suya before atarache first of all iso ko hygiene no wachen akiro chenyombe chenre mwara chombe chuke chikorale mattress utambe ngomboli balinge mattress yo chomera kikorokana lero ngonyara mole moro kya bali because Paulo nanye bwate feeding chombe kuchakira maitenda gere chombe chikoli na beo ego predisposing ngombe kuchase amaruire ngombe how clean it is ndagere limwara echafukata nere matali very clean feeds ndogwate feed troughs matali so alternation of ngombe kunyura match na sekulire ndagera nda match ale very clean bago change time inte mautirero match ali aberoro mambi to kwanyoro ngo clean wale na ndiko chikobeka kubekwa sale clean through avoiding time te ibono ne njere ya muyo wafu njere ndeyo vaccinate ngora mole government gure subsidies to abalemi kwanyoro mono burere gesogora foot and mouth disease ntobwatera skin disease burere bwili sangu na mono morira prakikwa taito sasa of the diseases kwanyora government kwa no siredi abalemi baire kwanyora abalemi bagupusa information in government ko once umuremi kwa nyore information ninga itukoge to chire chomba segete jise chike tu chisindani make sure we kire ne chanjo boro buna muna chingo kongo chibekera tole chanje ejo nku prevent ile chingoko yo no chombe ochikurwara otwara morire bono bunayi ogendo kende amarwere mosi yare common ya chombe buna daily milk fever nili konyora due to lack of calcium konyora bono ngombe che utuchie ti umonyo noro ndenge tpona nyukwanira mi calcium mineralic liyo chikobe byaso ngo chombe chikunya koli ochi strengthen ya mauga amakon mositi wa affect chombe chiri chiro almost to lactate noko uko veka mabere ani amabere di ngombe kuchokam nere yeri lactating stage nere kunya affect milk fever litali ndino bure bukuru ku mastitis neli gumba okonyora due to anaiching condition toliko bosafi boye garo chiko kame ngombe na ende okora incomplete milk okera wa kamire ngombe mabera alita kwera kuwenyeli once mabera alita kuwenyeli liwo chiko kama atigaroro na ende anda mentoro bona chame kirigumba ngombe yafu kwanya rono muri mebe disguise tuna ngiye kunya kurangera ngo spend chibezo kurangera umuro aina ara most ya affect ngendo kende ndogwate foot and mouth foot rot disease ebitago mwito no machombe chikwali cha Paulo na kole tu futuri mingine ili akona chebita kala ko bita so that umo cha boli no mbo cha bumbu ya banda bange konyore ngombe na batu gete ngombe lakini chikuo kama bia sekura na ekora gere scheme keregento umo cha boli ngombe ata chime tendeli kwanyore wa grassroots ase bacterial disease chigo soera seketago through that you will be able to eliminate it one of family he has not experienced that because of hygiene aba bali mbane baro konyara batugete batuarete chombe cha mbachibe kelituna no muito mambi sikelia kobeka machalia no eres lisangu ono kwanyore ngombe kurwara na ande ten patikero hygiene yekero nyebegete
your cow is well go through and tuli konyora expenses cia maroira anda ke nkiura advice umurimi ensemanira naburia umurimi toga gotebanga endagire nyomu endagire mbese anda ke ndagira ki recommended gusiga neiri ase ng'ombe egukamwa kuyasa nere swali abarimi abange ngobori barenga ki monongo ngora nyora nchizinkora mere bando bantenge ng'ombe ane ngwana nate tungwana natu chinsiaga nachibeka chiara kamuka namanya gochia okay obuya bono for example ng'ombe gukam ingie muyoko nyora kurwa se ng'ombe gukam ni kina mabere kwarori wizo kwanda content percentage content ya mabera mange gento kero ningi na match kwarori ng'ombe kero metinda gereri uchikonyango uchikonya enda kero metinda geru uchiko ng'ombe ndagere kwa ile ng'ombe yo ndagere ngonyoro lenga ng'ombe lingo twarerera erango ng'ombe twekero kunyinda gere mbese nerango ne ndagereri nyuma once ng'ombe yalire ndagereri nyuma gutwarera nyingi na ninge gutwarera nyingi ngonyurama amachi once yanyura amachi ali bono konyone percentage ya mabere komenta igento kende ndobwate ngwaro preservation methods chai chindagera na bwate silage chi combo speeds inchirali na chautumia rosetinye good ones ndobwate hay mwara chinsia na ometiga first of all as hay elio umete bono iga ninga kiere ni sizwe na preservative feeds chiri in case in future during the dry period tali gochokora tali gochikonyora rano tali chikorana chikomoera bwana igento kende ekere ndagereria omete na batairi ngonyorera erangi nyingi yatwara mabe toje silage na kwa on fermentation ndagete ngote example kia ono muneke inge kwera bantu banyoma bagutinde meto muntu narora nyore ataranyumaru ta ukwana akirete lakini uko nyomaru amario yao kubeka nama na mange ni same thing once ndageria fermentiri ekomeke ng'ombe yati yatinde wali ng'ombe yali ndageria yatinde ekoropo iyo ntekoropa kani na mabere ubuya bwana bwo yani ni short anda tukora anefwa kora ira chitakange igo uratwerera hasobu ime igo yubwagachi bwe unit ase ng'ombe bwete ko korererwa kuragirira na kurara unit no chocha kabone mondo bwensi ne unit kende yons bakotware ng'ombe no boro na wote kera chagete kwere achakirite gisumu wono munaka gasinini nakonya ko no tinko ranye ng'ombe achabukire drainage wisi kolire drainage yae yobo chabu bwensi pi is very clean embra netuga eko SK yo katari konya bogo amacha gosiara na amacha siadi drainage SK ko trumbo ka yanda mugonda sinsia wana ega sia ono kubeka sinsia to make work is one inere strategy ntangen once wacha grade design ye kwera ngora ngonya kunaende ko depend ye chibese ngo kwato mufuko wacha korosi unit that is the main thing you have to consider onye tuwa divesa angia tia kwenga bono ega paulo na tumiete na amatawali atumiete nesimiti to konyaro nyeturekera butumia amago depending ina kimufuko wole na inde chombe ile ngote getutu tuwachikero tetukutere chombe chiroseri nyumba kwani cha chiroseri nyumba make sure ese nyumba hiyo no gwate milking para ni ga nkora mo ase chombe chikukamera warori ndogwate sleeping yard dalia sikora measurements choko esaulie chinza measurements choko rosia sikora we are going to give them after that ireko ekolo ndugwansi orabe wiri kuchiko design riwe unit ye chombe togoza ndogwate feeding yard no roche mate ga sikolie ndogwate feeders na drinkers asanaro chikolie na machi ngorore tolitanete obvia ndogwate exercise room no exercise room ere on the open space na ndene ngalere arafu ndogwate open place for the sun is good for synthesis of vitamin D ne vitamin C ng'ombe netagete for its healthy growth yo kwalde gente kende ventilation wise kulire iga asinaro atigete space ani teringo go kirospi bakonya ole ventilation asembe osara na usoka ifro ya baka omekiriere concrete so that it can be easier for cleaning. I think those are the main things you have to consider. Ekerogo correct utarachaka wo structure enyomba yawe echombe once kwaro siri nyombe then you are good to go na wogo chaka no ngombe ya maite go te bi una bona iga
teata dina tale to mulimi onde gisusu nganyora utugite nere chombe ibere gachingia wa mnechi namboro can test by tu ibona iga okonyora umuntu purpose ya embaro maite mbaro konyora bono muna bona iga polere musti na mabera tagite for na bwa hoteli na akorageri na akurusia mbera abantu banyure cha na inde gento kendo cha abali mbane mbaro konya bagutega chombe purpose iri mbatagite mabera bagwento batagite na amato rumaite bono muna mato depending ekero kubikiro mbega na ote through AI abo kumanye ne elio ne elintagite kose litoro ntagite once kwa bekiri to na mutenge litoro ne le predigate a close spread from it achasi and agansi a freshen and anasha era kwa nyoli predi ono ko ngol ngite na ote tinchinte de close spread gasha ne robegete au waka na chibesa already engo moli taranyo moli yo chikonyoru tali moli baka mabero ko mugolia mabera ali igo chikonyoni kwa tengo mabera tiga yo moli yake na wite good growth care health maite bono mna mabera ali matangania kuru ku colostrum ali yero shinkar ali good for the development of the calf once kabero go chiko ready to the wind moli myocho nyoi wa ndonye serve nere karanya serve kan people to between baro ono baro that one true ne biashara depend now you have to call ekero tagetero bad advice on the best thing to do we are here as an experts once because we so check any program or any farming tip pia itobole mi pia tabweji ngoko bwechombe information is power, that is what they say. Wano andaka ni facing chinsa chitalia mona into kera chikwera mbasi kwenda sobwango kora batebi yango na kero monda tete okonyora kero watebire ngangwa gachole e unity andake no maita mangana ikera an expert oseno mumanyo ime mono kora bate yango na kibara akonyole egere kuto chokura umuruliriga ase okonyora no bakonyora my Facebook account in the YouTube ase Facebook ngoro kumoranga mausani namba yesi miane 0718 355 914 na ndengiro lere 0718 355 914 through that way na to communicate to te na to gotara tuacha consultation to already our device to think this is what to do, this is the way to do, and you can also market your products. That's what we do as part of our extension work. Mbuye mona sana Anif aso twanchira ko ba mona into na gusanga mona into no nyechinsa cyaba cinge wekenga kinna no chikunya go gotwerera uchugutumanyinga endagira engombe takire ko kuria anene mono umuntu nanyisimeke wanyiga kunyisimeka ne kiara nyisimeke ndomera nasenga kinda suchu kwa na mangane yendagira engombe ebwente kuri kera lituko na pake ikira sekonyole moli na boigo na kiyo kuri ndu endagiriria kera iri mugondo mbia mono sana omwacho murireria mbia mono asogotubwatia gutwachagite omuchakano bumuruburiga wikatwikire asomwalio kwanya ko uigwa mange okuigwera mange kurwa somo limetu weli tukolera na boigo asomwanyi weli tukolera nyarako ba gutumanya mange asibasangira mona intu igoro yo botugibwe chombe cha mabere yenda usanga mona intu gwetera ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase mitandao yetu ya YouTube Ndizi TV News ase sema utumira SMS wetera sena mbiyera ase screen ya ugabu onye gotete mutareba kamugondu kwao ando cia sotugete tugo yao ayo sirigara ikiraniwe ekerwa tumire SMS wetrase na mbeyira se screen yao gabu wekenga kiene na inde ime yomuruburi bobore mino bonda okoleto botambe se mone nusuri tukoleto matatu na inde nigo koleto na inche Mildred Mumanyi astora bito usanga ase obwamo wekenga kiene na inde bye bye. Ubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusi bwaye nigo bubisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwashorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kuvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani bwiye ate bono moyombosa lakini mondo to basembirinya sae
ari mutundito kuri chombe yatigere naye gorwari enchibona ndwari turi kwemanya elibona na nkubwena yani nali kogenda on off kiro monto asense igatomenyete oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kugera asumurubirio unayeteire nigo tugutarira abaminto bari beteire amang'ana ao nayaiteire Jumanne botuko enseye munini su ya maragoba nabo igo muiroro ritukure Jumatano chinsa isano ni bere ni kideke komni sano chia mogaso.